Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Terus gimana nih, Bos? Gue suka nih yang begini. Semakin gue ditolak, semakin gue maju. Karena untuk mendapatkan keindahan harus butuh perjuangan dan pengorbanan. Emang kagak nyari yang lain aja, Bos? Gordon, barang yang mahal emang susah dapetinnya. Kalau yang murah-murah mah banyak yang dobral. Ya udah kalau gitu kita ngopi dulu. Kita tenangkan hati dan pikiran. Berang-berang bawa angkot. Berangkat. Pokoknya lu kudu bantuin gua dapetin hati Munaroh dan Lai. Tenang, Bos, selama ada gua sama Tolai, Munaroh kagak bakalan diambil orang lain. Setahu gua sih dia suka sama yang surprise-surprise, Bos. Maksud lu kejutan, Lai? Iya, Bos. Soalnya dia dulu waktu kecil kalau ulang tahun suka disupresin. Kira-kira dia suka apaan, Lai? Kalau dulu sih masih kecil sukanya boneka Barbie, Bos. Kalau sekarang udah apaan? Kalau masih kecil suka boneka Barbie, jangan-jangan udah gede suka boneka santet, Lai. Kakak. Muka lu tuh, muka santet, kakak. Mending lu tanya dah, Lai, sama Munaroh dia sukanya apaan? Apa mobil Alphard? Apa motor Ninja 4 tak? Apa rumah mewah? Ntar tinggal gua beliin. Buset dah, effortnya kagak kaleng-kaleng, bosku. Gua gak tahu persis, Bos. Empok gua sukanya apaan? Gimana sih lu, Lai? Masa nggak tahu kesukaan polo? Ada macam apaan lo? Tapi tenang aja, Bos. Bentar lagi juru kunci datang. Kunci apaan maksud lu, Lai? No, ada toing kesini, no. Wah, iya pas bener. Kunci dari segala kunci ini mah datang. Gue lah, kumpul bener ini kayak belatung nangka. Bibir berantakan. Gini-gini, gua mamang lo. Gua pecat lo jadi ponakan gua. Ayo pecat. Enak gua dapat pesangon. Kak. Habis dari mana lo? Habis dari tambal ban, Mang. Emang bocor motor lo? Terus mana motor lo? Maksudnya gua habis buka usaha tambal ban, terus agak laku. Makanya gua balik. Agak cocok gua jadi tukang tambal ban. Terlalu tampan kali gua. Tampan dari Hong Kong. Muka kayak topeng monkey dibilang tampan. Kak. Emang jelek begini temen gua ini. Kalau lu menghina dia, sama aja lu menghina gua. Ya ilah, dramatis banget lu, Er. Udah. Ing, ada yang mau gua omongin sama lu nih, penting. Apaan, Mang? Ini masalah keluarga. Jadi kalau bisa, Wer usir dulu dah. Udah, Wer, lu balik duluan sono. Lu ngusir gua, Mang? Bukannya ngusir, tapi nyuruh pergi. Tolong ngertiin, Wer. Ini soal serius, soal toing. Yaudah ya, tapi jangan lu apa-apain toing ya. Masa gua gengbeng apa? Udah sono, pergi lu. Bos. Dikira gua ayam kali. Yaudah, gua duluan, Ing. Oke, Wer. Jadi begitu, Ing. Gue bertiga udah ke rumah lu tadi. Niat hati mau jodohin lu sama sutradara gua, Bos Joni. Iya, Ing. Terus kita ditolak mentah-mentah. Emangnya gua ngomong apaan, Mang? Nya lu bilang, nya lu mau fokus mikirin lu dulu katanya. Gua kan sebagai adeknya lu, pengen liat nya lu nikah lagi, terus bahagia di hari tua. Lagian gua juga kagak sembarangan orang nyari jodoh buat nya lu, Ing. Bukan begitu, Dara? Iya, Ing. Gua udah lama menduda. Selama gua duda, belum pernah gua nemuin wanita macam nya lu. Makanya gua langsung jatuh cinta pada pandangan pertama. Emang lu kagak kesian sama nya lu, Ing? Mikirin lu mulu. Sebenarnya gue juga pengen, Mang, nya gue nikah lagi biar dia ada teman hidup. Gue juga kesian sama nya gue. Makanya gue mau bikin usaha ini biar bisa nanggung hidupnya dia. Kalau nya lu jadi sama Bos Joni kan udah terjamin hidup lu berdua. Tapi bahagia nggak, Mang? Kan ada orang yang banyak hartanya tapi hidup kagak bahagia. Yang kagak bahagia itu kalau harta banyak tapi kagak ada teman hidup. Itu baru namanya banyak harta tapi tidak bahagia. Makanya gue mau menyatukan hidup sama nya lu, Ing, biar kita berdua bahagia. Gue yakin nya lu kesepian, Ing. Nah, itu maksud gue. Iya sih, tapi emang Bang Joni serius? Dalam hidup gue, kagak pernah gue ngerasain seserius ini dalam percintaan. Makanya gue yakin bisa bahagia kalau sama nya lu. Ya udah, ntar gue ngomong dah sama nya gue, Mang. Nah, begitu dong. Gue yakin kalau lu yang ngomong pasti nya lu ngerti. Niat gua kan baik, mau bahagiain lo. Ya, kapan lagi punya ayah sutradara? Kalau gua cewek mah mau gua dikawinin sama sutradara. Lu mah emang lenci banget, Dan. Ya udah, ntar pulang gue langsung ngomong dah sama nyak gua. Kalau udah ada kabar, ntar gue hubungin lu dah, Mang. Siap keponakanku. Ini gua suka yang begini nih. Lu emang anak yang berbakti, Ing. Ya udah, gue balik dulu dah, Mang. Punya duit kagak lo? Kagak, Mang. Lai, kasih lai. Buset, kepala besi. Udah ntar gue TF. Ya udah gue balik. Assalamualaikum, Fadri, Fadri. Waalaikumsalam. Ngapa kam? Fadri, ada kerjaan apa buat saya? Lah kagak ada kam. Rumah aneh belum ada yang mau direnovasi. Kalau gitu rusak-rusakin aja Pak Haji, biar ada kerjaan buat saya. Sekate-kate aja lo. Rumah bener-bener mau dirusakin. Ya ilah, Pak Haji kan duitnya banyak. Udah lo minta kerjaan aja no sama presiden. Dia kan janji mau buka lapangan kerjaan buat pengangguran kayak lo. Suara saya kecil Pak Haji, jadi nggak kedengeran sama presiden. Udah, aneh lagi sibuk kan, udah ya. Ya ilah, duit doang banyak tapi pelit. Emang duit dibawa mati apa? Tapi kalau nggak punya duit rasanya pengen mati ya. Dah, gue nyari di tempat lain aja dah. Dah, udah tua, kagak punya tenaga gua dorong-dorong begini. Rasanya udah lelah banget gua. Wah, kebetulan Mang Bejo mau naruh gerobak ya ke rumah? Iya, Kem, gua lagi ngaso dulu. Capek rasanya. Maklum, udah berumur. Udah, saya aja yang bawain sini. Lah, gak ngerepotin emang? Kagak, Mang, tapi lupain ya. Saya belum nyarap, Mang, dari pagi. Ya, duit gua tinggal ceban, Kem, sisa belanja. Ya udah, kagak ngapa-ngapa dah. Emang mau lu, gua pengen ceban? Mau udah caranya, yang penting bisa nyarap. Ya udah, bawain deh kalau begitu. Ternyata orang miskin lebih peka ya kalau soal tolong menolong. Masa orang kaya kalah sama orang miskin? Lah, ngapa lu, Kem, jadi melongo? Kagak, Mang. Ya udah, saya bawain sini. Dah, kesian ya sungkem, jauh-jauh merantau tapi belum jadi orang sukses juga. Gue doain lu biar jadi orang sukses, Kem. Pok, kopi, Pok. Siap, Li. Kopi apaan, Li? Biasa, kopi hitam jangan diaduk. Oke, siap. Kopi akan segera disajikan. Bukan main deh, sibuk bener deh sekarang kawan gua. Orang mah bawain gua somai kek, ada seplastik. Sorry, Mang, abisnya laku keras, Mang, somai gua. Tahu itu emak gua bikinnya bagaimana sampai kesem-sem orang kalau makan somai gua. Lu belum makan emang, Mang? Makan sih udah, Li. Cuma aja belum merokok ini dari masih bayi. Bisa bener kuntir kuda. Pok, rokok Manchester, Pok, sebungkus. Lagi kagak ngirim orangnya. Katanya sih digerebek tokonya. Ada rokok Balpir nih sama rokok Lumen. Agak enak itu. Celo aja deh, celo. Oke, siap. Iya, ngomong-ngomong, kemarin lu ngeliat Mang Goden gak sama sutradaranya? Ngeliat? Emang apa dah? Demenan gue itu, Li, sutradaranya. Lu kenal kagak sama sutradaranya? Kenal, Pok, tapi kagak akrab. Salamin gue ya, Li. Bilangin gue ngefans banget sama dia. Siapa sih emang, Li? Om Joni, Mang, sutradaranya Mang Goden sama Mang Tolai. Yelah, gantengan juga gue sama sutradara. Baru sutradara, gue yang sering pakai sutra, biasa aja. Lu mah sutra kok. Udah, pokoknya salamin gue ya, Li. Kalau mau gue salamin, ada ongkirnya, Pok. Yelah, tibang salam pakai diongkirin juga ya. Udah kopi gratis dah. Kopi mah murah, Pok. Rokok dong, biar Jali langsung nyampein salam lo. Bisa bener dah. Ya udah nih, rokoknya. Udah, gue mau dandan dulu. Lumayan rokok gratis. Tumben lo di sini. Emang lagi kagak dagang lo, Li? Buset, udah 2 kali bolak-balik, Mang. Langsung habis somai gua. Buset, mantap juga lo. Boleh itu, Li, kalau gue berkontribusi. Lah, boleh, Mang. Tapi pakai apaan lu dagangnya? Pakai tampah, ditaruh pala kayak tukang onde. Mau lu? Kak. Iya juga ya. Yaudah, gue ikut bantuin bikin somainya aja dah. Lah, ntar dulu, Mang. Gue tanya sama gue dulu. Oke, gue tunggu, brother. Udah sore, Mang. Gue balik dulu ya. Nih, buat bayar kopi. Ini baru teman sehidup semodar. Makasih ya, Li. Iya sama-sama. Makasih, Li. Makasih mulu. Biar kita sama-sama terus, Li. Udah, gua balik. Siap. Sering-sering aja, Li, begini. Kan jadi enak gua. Astagfirullahaladzim. Mak, bangun, Mak. Ya elah, tolong, tolong, tolong. Astagfirullah, gua di mana ini? Alhamdulillah. Emang apa, Mak? Lah, kok gua rebahan di depan rumah ini, Li? Lah, au. Mak, kecapean kali ya? Udah besok istirahat aja, Mak. Jangan dagang dulu. Kagak dong. Mak ketiduran doang tadi. Ketiduran? Ketiduran bagaimana sih? Masa ketiduran di depan rumah? Udah istirahat dulu 3 hari. Lah, jangan, Li. Ntar pelanggan lu kecewa kalau kelamaan. Lagian mak kagak ngapa-ngapa dong. Minum Oskadon Pancen Oye juga udah sembuh, Li. Ya udah, ntar Jali beliin Oskadon Pancen Oye. Yaudah, masuk dulu ayo, Mak.